Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yă tơlơi, kơ dŏ ayŏng adơi gơmơi, kiăng tŭm kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ. Čĕ ƀai kơ tơlơi ta yôm phăn, lĕ čĕ ƀai arăng tui duah tui sem. Yua anŭn, tơlơi tui duah sem lăm lơ 14 dêh, kơ anai, lơ 14 anŭn, blan 3 anai ta ƀuh kơnuk kơna mơ̆ng Việt Nam, dăng Jrai ta mơ̆ ñu ba rai tui sem lăng kiăng iâu glaĭ kơ ană ƀuôn sang Dega ta glaĭ. Anŭn tơlơi dih ñu mưt mă mơ̆ng hlâo dih, rah lăn lŏm anŭn mơ̆, nao lăm 2016, ñu nao pơ Campuchia, ñu plư ană ƀuôn sang ta, hmâo ƀing tŭm ƀing tui ñu lĕ glaĭ lĕ hiư̆m pă, ră anai đa dŏ sang krư̆ đa djai. Yua anŭn hă anai dơ̆ng lĕ, ñu rai plư dơ̆ng mơ̆, yua hơget tơlơi abih bang bruă ñu plư hiăp lar ñu ƀu thâo abih ôh lĕ, yua hơget ñu lăng yôm ta kơ anai, tui ih ƀuh. Tơl ñu tui duah tui sem. Snăn kâo bơni lač jăk Aê Diê lĕ bơni jăk ayŏng adơi, lăm kơ tlam anai mâo dua ayŏng adơi mơi, tơlơi wĭt lač kơ tơlơi rah lăn lăm. Hruê 13, 14, mbĭt hăng anai, Y Lương. Hrơi kơ wăt in hăng ƀăng len. Ñu thŭn 2016 ñu nao dih, dih lah Campuchia, čang iâu wĭt. Tơlơi anai snei, tui si kâo ƀuh, ayŏng adơi ƀuh mơ̆. Kơ dah ñu báo cáo hàng năm. Ñu báo cáo thường niên snei mơ̆. Ti quốc tế, ñu mâo vi phạm tôn giáo, ñu mâo sự, ñu pia anŭn tăm ping thê kơnua ôh. Ƀuôn sang lĕ tơlơi đaŏ, ih ngă yơh. Ƀiădah anŭn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ arăng đuaĭ nao tơ Campuchia. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ arăng hrơi nao tơ Thái Lan. Anŭn anai ƀuh yơh. Msĕ si, tui si kâo hmư̆ kâo thâo anŭn kơ pôl phung Y Quynh anŭn phung, msĕ si tơdah ƀuh anŭn ñu čih báo cáo mdah kơ Quốc hội Mỹ. Rĭm blan đấy. Rĭm blan. 100 pŏk yơh. Snăn ñu pia anŭn msĕ si pơđưm đă phŭn dôn Aben dôn hăng kơ in anŭn. Ñu čăm ayŏng adơi ñu djai anŭn. Jing tăm ƀu thâo ôh. Si ngă drah ñu ur anŭn. Sĕ anŭn Aê Diê mơ̆. Snăn mơ̆ anai. Ñu ngă tơlơi čar Việt Nam mâo pô thâo ôh. Ƀiădah čih čang bruă ñu ngă anŭn kơnuk kơna quốc tế thâo čih yơh. Mơ̆ng lâo ka ƀu thâo, mơ̆ng brô ñu hruê 11 blan 6 dih yơh. Klă thâo. Snăn ñu iâu wĭt anai nè, ñu čang brơi tơlơi ñu xoa dịu. Xoa dịu. Wơ̆t tăm ƀu xoa dịu. Ñu čang brơi ƀuôn sang wĭt, ƀuôn sang wĭt. Ƀu mâo tơlơi tơjuă ngă sat ôh. Čang ti thương trường quốc tế dih anŭn nè, čang arăng tin tưởng ñu. Čang arăng kleh hĕ anŏ tơlơi arăng cấm vận anŭn. Snăn ñu iâu plư ayŏng adơi ta hư̆ ƀuăn kơ anăk Dega drei brơi pơ̆k brơi sang, brơi păk piăng đe leh deh se, ƀu mâo ayŏng adơi đăm tŭ săp ñu ôh. Snăn ih, ayŏng adơi ta lăn ala Việt Nam dih ƀuh ta hrơi ƀơi Thái Lan ñu lĕ anŭn. Phung alah. Phung mâo nợ anŭn, msĕ si anai hrah. Anai hrah. Ta nợ rai mơ̆ snăn. Kơ nợ tlĕ mĭ ñu hă. Mâo nợ ôh ayŏng adơi. Kâo lĕ hoàn toàn nợ ñu nợ kơ mâo mâo ôh. Kơ mâo mâo mdăp ôh. Tui kâo anai yua anai pah pah biă kơ anai. Abih bang bruă anai yua tơlơi ta hmâo nợ ñu, ta nợ năng mơ̆ yua hơget lĕ. Ta ƀu djơ̆ nợ ñu, lăn ala ta pô ñu sĭ. Anai yơh. Tlŏ pơtâo čuah, čroh noh ta ñu sĭ, ƀu yơh. Ñu čang, ñu lĕ kơ nợ anai, thâo ñu lĕ kơ nợ anai. Ñu čang ghép tội ta, čang ñu lĕ quốc tế ƀu chấp nhận ôh, tơdah sa čô mơnuih, đom nư tơlơi kơnuk kơna. Đuaĭ hrơi ngă ti ala Thái Lan anai, kâo riêng kâo mâo mâo nợ tơlơi ôh. Ih nao kơ ñu mơ̆ kơ ñu kâo hă. Kâo ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, địa chỉ kâo. Ih nao ñu sang Ma Sơn, tơ anŏ sang Ma Sơn. Thâo yơh. Snăn yơh. Ta mâo mâo nợ lĕ nợ, ta mâo mâo tơjuă ñu lĕ ta tơjuă. Ta ngă sat. Ñu tơjuă ngă sat. Mơi blŭ snei ñu lĕ mơi chống phá, ñu pô chống phá. Mơi. Snăn ñu čang iâu wĭt brơi mdih ti ƀăng len hăng wăt in anŭn ñu čang iâu wĭt. Čang brơi xoa dịu, čang brơi kơnuk kơna kleh ñu hăng tơlơi arăng kă ñu tơ quốc tế ñu pia anŭn, chuẩn bị nao luật anŭn, ñu iâu cấm vận đấy. Cấm vận luật CPC, luật ñu pia Magnitsky. Ƀu mă. Ñu vi phạm, ñu pia luật quốc tế. Quốc tế ñu pia anŭn xem đặc biệt, quan tâm đặc biệt Việt Nam về vi phạm tôn giáo. Snăn čang iâu wĭt čih, ayŏng adơi ta plư, plư săp wĭt čih tăm anŭn. Ñu báo cáo ñu tê mơ̆, anai ƀu mă. Tơ tơdih anai čang ngă ñu čăm ping thê kơnua ta. Snăn anai tăm tŭ. Tơdah drei djai, tơdah drei hơdip, tơdah kơnap ñai. Drei dŏ kơ anai mơ̆. Ƀiădah mơ̆ng phŭn kâo hrơi, mơ̆ng thŭn 2017 anŭn. Truh kơ anai anŭn, giăm truh 5, 6 thŭn yơh. Ƀiădah kâo ka mâo đih ƀu gŭ kơban ôh ayŏng adơi. Hmâo mă kơnap. Hmâo mă pă, hmâo soi. Ka mâo sĕ djam ôh, sĕ ƀơ̆ng bĕ, djam ƀơ̆ng bĕ. Ayŏng amai adơi. Anŭn yơh. Yua dah bơni jăk Aê Diê mơ̆, bơni jăk kơ phung phă braih. Wăt mơ̆ng čar tač rơngiao. Snăn ih đăm tŭ hlŭ, tŭ hlŭ ih ôh, ih rơlan ñu pia anŭn lăm. Lăm. Leh wơ̆t kơ anai Y Lương anŭn. Phung anŭn ngă asâo. Phung anŭn ngă kơnuă, phung anŭn ñu sĭ lăn ala mĕ ama ta, dŭn ai ta. Ñu sĭ rah met wa ta kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih đăm tŭ asăp ñu ôh. Ih hmư̆ wơ̆t asăp mơi pô. Mơi čang iâu mthưr kơ ih jing sa. Ƀuôn sang đăm hmư̆ ôh asăp kơnuk kơna cộng sản. Ñu pia đảng cộng sản, ñu pia anŭn mất tin tưởng yơh. Yuan ñu pô, kĭn čang hmư̆ mơ̆, tin čai Đêga tê. Yuan ñu pô ta lĕ ơi yă ñu kơnung djuai amĭ ama ană biă ñu ih. Ăt kăn tui mơ̆n. Kăn tui mơ̆n. Anai hĭn msĕ si drei ƀuh nhân vật anăk Đêga drei, drei ƀuh mâo dua čô mơ̆ tah tlâo čô. Msĕ si Y Rong, ăt mơ̆ Hing Ang mơ̆n. Ñu mă bruă ƀrơ̆ ƀrơ̆ ai gơ̆. Wơ̆t kơ Y Mut, mă bruă ƀrơ̆ ƀrơ̆, wơ̆t kơ Y Duen ƀrơ̆ ƀrơ̆, leh wơ̆t kơ Ama Čăm sĭt mă ƀrơ̆ ƀrơ̆ mơ̆n. Ƀiădah čih čang bruă ƀing ñu anŭn, ñu ka jing sa ôh, dŏ anŭn ñu ka pơčang djŏ ôh. Tơdah ñu jing sa, čô ayŏng, čô adơi, čô anai, čô adih, djŏ yơh. Dŏ anŭn ka djŏ. Tui kâo ƀuh pah pah ih anŭn, tui kâo ƀuh hơnai lah, ta lĕ pă anih čar tač rơngiao tơ prăp met tơ blan pă anai. Arăng iâu tơpul anai ñu. Djŏ leh. Kiăng đối thoại ñu iâu anŭn, tơpul Yuan anai. Djŏ leh. Yua hlâo dih arăng iâu lĕ mơ̆ ñu, ñu iâu hlơi gah Sông Hinh dih. Y Thông ih. Y Thông. Về vấn đề ñu lĕ nhân quyền người dân bản địa anŭn. Ñu tlañ ñu dŏp hĭ gơ̆. Anŭn hơnai arăng thâo, arăng mơ̆ng brơi ñu mă mơnuih mơ̆ng Việt Nam dơ̆ng. Arăng mă mơnuih pă anih čar tač rơngiao tơ anai. Mơ̆ng đuaĭ thŭn 75. Ƀing anŭn yơh ñu đối diện với kơ hiư̆m pă ñu trả lời kơ arăng anăp anai. Yua anŭn tơlơi yôm ayŏng adơi kơmơi tơlơi mơdah mơ̆ng anai anăp mĕt wa. Anŭn blan pă anŭn arăng sem lăng hiư̆m pă ñu iâu, hiư̆m pă ñu đối thoại. Tui hơnai tơpul ta hmư̆ tui Duen anai. Ñu prăp met blan pă mơ̆n, samơ̆ hrơi ta ka thâo. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai kơ sem lăng tơlơi yet lĕ tui ayŏng adơi kơmơi anai. Tui ih ƀuh. Yua hơget lĕ kơ ñu huĭ biă mă yơh, kơ ană ƀuôn sang ta tơ ñu ƀuh arăng pha brơi. Tui 2020 ih. Ƀing ñu pơ gah ƀing đại sứ ƀing Việt Nam ñu pơmŭt pha brơi pơ ta, pơ wăt in lĕ, wăt sa Sông Hinh anai. Rơnŭk anŭn yơh. Ngă pha brơi mơ̆n ñu. 2000, anai mơ̆n anai mơ̆n, 2023 mơ̆n hă? 23 mơ̆n hă? 2023, 2023 đôč. Pha brơi čô kơdŭng ƀing, yă prai yă đa. Thiếu niên hă? Ƀing sinh viên. Sinh viên Việt Nam. Kơ mơ̆ mơ̆n. Kơ yua dah ñu čang kơ sem lăng. Anŏ ta hơdip, anŏ ta dŏ. Anŭn ƀing ih anŭn, ayŏng adơi ta ƀơi anai anŭn. Ih ƀuh ƀing anŭn ih tañ yơh. Thâo ñu dưm ih drao ih gun čăm ñu lah. Thâo krăn ih lĕ. Ñu huĭ ta anŭn đấu tranh. Mă lŏn ala drei. Ñu huĭ drei nao ƀơi Mi dih, ƀuh tơlơi mơngač. Ih ƀuh mơ̆. Mơi dŏ ƀơi Thái, ƀơi Việt Nam mơi mâo mâo ngă snei. Dưi ngă, ta gơ̆t dưi ngă. Lĕ kơ tơlơi thâo kơ mâo mơ̆n. Kơ mâo. Ƀơi Thái Lan mâo tơlơi thâo, Ơi Adai brơi mâo tơlơi thâo. Ơi Adai brơi mâo tơlơi khĭn. Ta dŏ tơ čar tač rơngiao lĕ, kơ ta huĭ dơ̆ng. Anŭn yơh. Hă, msĕ si ñu kết bạn hăng kâo lĕ, 10 tŭm čô kết bạn hăng kâo. Ih iâu ƀu mă mă ôh. Iâu kơ mă mă. Kơ ñu kơ mă mă. Ñu dih ñu klei ñu, ñu âm mưu. Hă, ñu dŏ đằng sau ta, ñu dŏ anŏ mơ̆t ta dŏ mơngač. Mă kơ ih kơ ñu kơ mă mă ñu huĭ. Ƀu mă. Ñu klei kơtang, ñu lĕ kơtang wĭt Việt Nam. Mluk tih arăng wĭt Việt Nam hŏ. Ñu djai kơ ta wĭt. Arăng blah ñu kơ ta wĭt. Kâo dih kâo čang ñu djai ôh kơ anai, ƀing ñu hơdip. Leh anŭn ta ƀu lŏn ala drei ñu ƀuh brơi ñu mlam ta prŏng mĕ. Năng ala prŏng mĕ. Drei ñu ngă hlŭn čik kuă lă čik tê. Drei ñu ngă ñu pia thợ hồ kơ ta. Xây dựng. Đơ rup Bác Hồ, rup kơnuk kơna cộng sản ngă pơ lŏn ala drei Tây Nguyên anai. Čăm peng čih brơi ñu čăm čih ñu xây mrâo lă. Anŭn kâo čang kơ drei lah. Anŭn yơh tơlơi yôm phăn kơ abih bang ană ƀuôn sang ih hmư̆ leh, tơm ƀing ngă rŏh asâo Yuan. Leh dơ̆ng tơm ƀing ñu anŭn lĕ abih bang bruă. Anăm pơrngă, anăm hil, anăm pơdjai kơ ñu ôh. Anŭn tơdah ta pơdjai ñu lơi anai yơh. Ta pơdjai ñu, ñu tur, taih mơ̆ ñu blư̆ ñu djai hĭ anai ñu mơak hĭ plơi bơngăt ñu dih. Samơ̆ ră anai ta hmâo pơdjai kơ ñu ôh. Brơi ñu ƀuh hĭ kơ bruă lŏn čar rơngai anai, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ñu, hiư̆m pă ană čô ñu ngă kơ ñu. Tăp năng ană čô ñu rŏt tơkuai ñu lah. Ană čô ñu hil bruă mă ta hmâo anai. Leh dơ̆ng prăk ƀơ̆ng ta hmâo anai, leh lŭp ta kơ tơlơi leh dơ̆ng ană čô ñu hil yơh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă ană čô ñu lĕ kơ ñu, đa ơi, đa miet, đa wa. Hiư̆m pă lĕ arăng krŭ, ih krŭ mơ̆, hiư̆m pă lŏn čar arăng hmâo kơ bruă ană kơ kông cách mạng, ƀôdah ƀơi yơh hiư̆m pă ta lĕ. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu rơngot tơ kơ ñu, hil dơ̆ng kơ ñu. Anŭn kâo lĕ ană đe ta mluk tih. Lĕ klei mluk. Mă Yuan anŭn, ñu pia anai, iâu ama. Iâu ama, iâu amĭ ama, ta ƀu iâu ama ta, iâu Yuan, iâu ama. Klei anŭn soh hoàn toàn sĕ rah lăm mơ̆n. Leh anŭn anai Y Lương anŭn. Kiu Yuan pia, kiu jak lăn ča. Ča mẹ ơi. Yuan pia. Djai. Anai anăk Đêga drei anŭn, amĭ tơlơi ama ta sŏk drei anŏ tơ kiăng mơčang ôh. Lĕ soh. Lĕ ta lĕ anai lĕ soh. Lŏn cộng sản, lŏn cộng sản, lŏn amĭ ama ta pơngăp lŏn. Lŏn cộng sản pơpă ai lĕ. Anŭn ñu ƀu khĭn ñu yap ta lĕ mơnuih Yuan ƀơi anai ñu yap ta thuộc địa anai yơh. Anŭn kâo pơmĭn hiư̆m pă kâo dlô ñu pơmĭn ñu anŭn. Ñu ƀu ñu soh yơh kơ anai. Anŭn kâo hmâo sa pŏk rup anai kâo brơi ayŏng adơi lăng lĕ sa pŏk rup anai. Sui lĕ kơ ƀô̆ anai brơi ayŏng adơi lăng. Rup anai anŭn ñu pia anai ih Anai ñu tŏm hriăm yơh. Anai rup anai, kâo lăng prŏng mă rup anai, anai rup anai. Ƀuh mơ̆n, anai. Thuộc cái dòng ma quỷ yơh. Ma quỷ anŭn, tơt kê anŭn. Gai ñu anŭn jing. Gai ñu ñôi sŏ, ƀing ñôi sŏ či yơh. Ñu ñôi sŏ. Ñu pia anăk đe pia, Yuan pia ñôi sŏ đe tia anŭn. Klĕp. Mă mơnơ̆ng ñu pia mơnơ̆ng ƀu jing ôh anŭn. Tơlơi tĕ ƀu anŏ tơlơi lŏn, anŏ tơ ñu pia lŏn lĕ lă anŏ tơlơi gah lŏn. Mă hĕ, mă hĕ tơlơi klih anŏ mơkăn. Mluk lah. Tơ anăp ta ñu lĕ ngă oai kơ khua grăt kơ anai, khua prong kơ anai lăn lăm lĕ anai, kơ khua prong anai.